khlaiयै bigrani hite khangrao khlai tongmani sini takuk masa bini nok nukung emon je obostao khlai kya chung sekango phainai pepro hingkakai bini satungni sakolom jora singya bini hataro tongtutino bini nok nukung srai nugo tam tong tam kurui nukung kisi kupra te bera noktai jotto bini mung sakurija bo sabrum buini kamtangai jajanai bo hai bigrani nokni khangra hima hai tiprasa suk jagao pulugui tongo aboni bagoi adino ang phaimani no nugui rignai sini moharaj rimani sini buri rongni kan borok rignai borok ri phainani hini phaipru nugui thangka ang belai khadu khonang mani bisingo ang kaisa wan sukka obo hangka kai maya nangmani bisingo mo takukno bahai khaiye jungtamo khailaiman salaika hangkai sini bubagra bai tuljujak sini tipramotha edisi hapango jokhon sini yem tongo sini MBC tongo oborok bai salainani hinai ang borokno pogri thangka o pogri thamani bisingo ang tini borok bai ro nok phungsani tin sini gorom ganang Deputy CM Sar Onimesh Deborma bini tuidul mungbai tini utak no maya nangoi ang tini bin thani bab prokas khaika puroi obo hai sini borok bigranong ni khangra klai tongkha sung tamo khlainai o borok no sung kisisa suba mungrinani ani yagole mung sakrui ang MLA buya ang montri buya ngakai sini TTADC hapango tongmani ba sini Deputy CM suno tini kisisa suba mungrikha nok phungsani tin oboni bagoi sung tini jaga sopai jakti klaikha obono belai pipeline hamai maya pharu sini TTADC hapangni Deputy CM bonang pipeline hamai maya pharu tini hai jagao chungoro kurung kuthuk khai takno chung nok kaisani tin mari phaimani bagoi belai pipeline hamai mamaya pharu tai sini takukno bo bini buskango phainai bono haike bhagavan te kisi kuplani lamao tatoni thun bobo kisa yakung bai basai manani serstama khainai bono bang haino haikoi mungya pharu bono nugui belai maya nangkha ang mokoli mukti khiklai thangka dinibo ang saksuk gia rang puisa korini bagoi bono dino bang kalangoi maya kisisa bono